Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah. Pasal dakula' rizki sin Allah kātu'niyu, in imabut in umul sin kada isa kātu'niyu ha bulan sin Ramadan. Pasal di' natu' hadja makita' in biddaan sin manusiya' nakaabut sa Ramadan iban wala'. Ha manga athar, siyu in miyatay sa way pa Ramadan, iban miyatay sa puas sin Ramadan, na in diperensya nila lupa' iban langit. In diperensya sin manusiya' diyatungan hi malakal maut sa way pa Ramadan, iban diyatungan hi malakal maut sa imabut in umul niya ha Ramadan. Pasal dakula' darajat, qadr, in itukbal sin Allah ha manusiya' usug iban babai, nakaabut in umul niya ha bulan sin Ramadan. Ikaruwa, landu' pagsukuran natu' pa Allah. Yari na kitaniyu ha gold sin bulan sin Ramadan. Amuna yan in ashrul awakhir. Yari kitaniyu ha area sin Laylatul Qadr. Pasal di' na tuud gumuwa' sa qaulul jumhur minal ulama, in Laylatul Qadr duun natu' kabatukan sa 10 nakabin. Hangkan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in kahalan niya apabila dumatung in biyay niya manga adlaw, na tu in sipat sin pag-ibadat niya. Ikanamru na sipat sin pag-ibadat niya, shadda mi'zara. In meaning niya, biya' kahantang sinturon, pahawgutun niya in pagsinturon niya. Mayta', in meaning niya, malugay in tindug. Mabuga siya sa mahulug in biya' kahantang Tausug tagyung niya. Hangkan yadtu ukutan niya ha mahawgut, shadda mi'zara. In meaning niya, in maksud duun, malugay in tindug sin Nabi Muhammad. Apabila biya' ini, in manga adlaw dumatung. Apabila in tindug niya sa first Ramadan, 10, pakawaan, in tindug niya sa pag-ibadat, pagtarawih, 10 minute, ha bihaun ini, 30 minute. Amu in laung niya shadda mi'zarahu. Hangkan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, na subay in manga kaimaman natu', na medyo pindahun. Medyo palugayun in manga tindug iban pagbasa. Bukun hadja istiri Qul huwallahu ahad, inna a'tayna. Ubus kugan in jamaa, laung niya, express, malingkat ha imam laung niya kahangkareda, in pagsambahayang sa tarawih. 20 minute, naubus. Ay, way akal mu. Way akal mu jamaa, kabayaan mu pag-ibadat mu 10 minute. In bara akal, ha biya' ini. Di' siya ganahan gumuwa' ha masjid. In ganahan siya malugay. Mayta' yadtu piyahawpu ni Ismail, biya' yadtu in mapamung niya. Bukun in mapamung, mayta' yadtu malugay. Kami ka biya' yadtu, makapamung ka jamaa sa mayta' malugay. Wayruun sambahayang mu, way tiyabuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' tuwan, pasal in sign, at tiyabuk sin Allah in sambahayang mu, na makawa' natu' in bichara sin Nabi Muhammad kani Bilal, "Arihna ya Bilal. Arihna ya Bilal." Bilal, bang na kaw, kamat na kaw, supaya ganahan aku, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Supaya aku ganahan. Na mayta' ikaw nagsambahayang, apabila malugay in pag-ayat sin imam, di' kaw ganahan, wayruun sambahayang mu. Pasal in sambahayang, Ganahan kaw. Ganahan kaw, manga Habibah. Ganahan kaw. Biya' di' parkala' niya. Ikaruwa, akahalan sin Nabi Muhammad. Ha biya' ini manga adlaw, أحيا ليله. أحيا ليله. In meaning niya, tiyu-tiyu ra in pagtugan niya, ha biya' ini manga adlaw. In kamatauran, bati'. Allahu Akbar. Bukun biya' katu' taniyu tabiya', in kamatauran naglalaway. Tiyu-tiyu ra in amu ini bati'. Di', in Nabi Muhammad, tiyu-tiyu ra in biya' ini hampuy niya nakabin, tiyu-tiyu ra in pagtugan niya, in kamatauran bati' mayta', u bukun siya magsambahayang, magbasa Qur'an. U bukun magbasa Qur'an, magduwaa, magtasbih. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu ini meaning sin أحيا ليله. Okay? Ikatuwa sipat sin Nabi Muhammad ha biya' ini manga oras. Dum. أيقظ أهله. Unu in meaning sin أيقظ أهله? Pasal mataud na isab katu' taniyu. In ama hadja nag-ibadat, way pakialam niya pamilya niya. In ama yan, medyo critical. Pasal in sipat sin Nabi Muhammad, hampuy niya nakabin, magbati' siya, iban di' niya pasaran in pamilya niya natutug. Di' niya pasaran, batiun niya in asawa niya, iban manga anak niya. Mayta' yadtu? In kabayaan sin Nabi Muhammad, amu ini isabulak sin malaikat. Dumatung sa bihaun na manga dum, na madamay in asawa niya, madamay in manga pamilya niya. Mayta'? Pasal in Allah Subhanahu wa Ta'ala mayta', تتنزل الملائكة والروح. In meaning sin تتنزل, تتنزل, na magturun in manga malaikat mari pa babaw sin dunya, langit pa langit. Apabila langit yaun, dahipus in malaikat, ukaban sin Allah in langit yan, magpanaug in manga malaikat. Pag-ubus sin first langit, ukaban na isab in second na langit magpanaug. Third na langit, biya' yadtu ra isab in pagpanaug sin malaikat. Sambil nakabayta' in Rasulullah, di' makaya in bilangan sin malaikat di ha dunya. Mas mataud pa bilangan niya sa batu. Amu ini batu di ha dunya, hasa, batu di ha dunya, mas mataud pa bilangan sin malaikat ha dumatung. Bihaun na manga dum. Bihaun na manga dum. Hangkan na kailangan tuud, أيقظ أهله. Kailangan tuud in kada isa katu'taniyu magsabar, magtatas, supaya amu ini madawhat niya in amu ini isabulak sin malaikat ha khair, iban amu ini karayawan. Hello. Hello, assalamu alaykum, Ustaz. Alaykum salam. Ay, yari aku nag-lecture, nag-lecture aku pa ka. Tabi' aku, tabi', tabi'. Aku nag-lecture, sige na. Okay. Okay. Hati niya nakawa' natu' in kahalan sin Nabi Muhammad sa bihaun. أيقظ أهله. Di' pwede pasaran mu in pamilya mu, manga tuwan. Pasal critical tuud. Biya' da isab lecture ku kiyarungugan ha YouTube, in bana mag-ibadat, in pamilya niya di' mag-ibadat, very critical. Mas simpit ha parkala'. Ha? Awn yadtu, in dagpakan sin usug mag-ibadat, in asawa niya, in pamilya niya di' mag-ibadat, apabila wayruun pakialam sin usug, in hasil, di' tabukun sin Allah in ibadat sin bana. Di'. Di' tabukun sin Allah in ibadat sin bana, piyasaran niya in pamilya niya. Mayta' yadtu? Di' ka pangandulan. Pasal in asawa iban anak pangandul kaymu. Na mika di' mu makaya papag-ibadatun. Di' ka kapangandulan. Di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamamanusiya', pamanusiya', لله المثل الأعلى. Apabila in tau kapiyangandulan mu, kari kapangandulan. Biya' da in pangatud mu kaniya, basura. Basura in pangatud mu kaniya. Apabila si isa simay ka, awn pangandulan niya. Way niya ini sampay, di' kapangandulan. Na, in pangatud hi Ismail sa tau yaun, wayruun pus. Di' kapangandulan. Na, damikkiyan, ولله المثل الأعلى. Piyangandulan ka sin Allah sa asawa mu. Piyangandulan ka sin Allah sa pamilya mu. Ubus di' ka kapangandulan. Na biya' da in pangatud sin Allah kaymu. Kailangan tuud na. Yadtu in panagnaan sin bihaun ha manga bulan, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ya. Bali, in topic ku kaniyu bihaun, mayta' ini in bulan Ramadan, dugaing in pag-approach natu' kaniya ha manga bulan. Aturan niyu ba? Aturan niyu ba? Dugaing in pag-welcome natu' sa Ramadan, dayn sa Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jamadil Awwal, nakabidda' in Ramadan. Nakabidda'. Kita', aturan niyu ba nanaman niyu? In Ramadan, magbati kitaniyu malawm dum, magtarawi kitaniyu, magmuhadara biya' ini. Ha dugaing ha bulan, awn manga biya' ini. In question, mayta', Habib? Habib, in question, mayta'? Allahu Akbar. Mayta' dihilan natu' halga' in Ramadan? Mayta' malaggu' ha pusu' natu' in Ramadan? In question, mayta'? In sambung, hambuuk da in parsababan niya. Pasal duun ini turun sin Allah in Qur'an niya. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Kaya, na muttapak in manga ulama, sa Laylatul Qadr fi Ramadan. Ha lawm sin Ramadan. Nahinang in Ramadan, dugaing in pag-welcome natu' kaniya nakabidda' sa katan bulan, pasal sin Qur'an. Duun ini turun sin Allah in Qur'an. Mayta' tuwan, sawpama in Qur'an ka wala' ini turun sin Allah, sibu' ra kitaniyu sa manga kanding iban manga karabaw. Wayruun diperensya. Nahinang kitaniyu tau original. Pasal in dihilan kitaniyu sin Allah sa Qur'an nakaturun sa bulan sin Ramadan. Aturan niyu ba? In karabaw iban sapi', awn kitab niya, Habib? Awn ba ini turun kanila balaud? Wala'. Allahu Akbar. In dihilan sin Allah sa balaud, aturan, makhluk niya, manusiya' lang. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. In Qur'an, tumtuma niyu tuud. In Qur'an, mas mahalga' kaymu. Mas mahalga' kaymu. Allahu Akbar. Walay Qur'an, wayruun post mu. Wala'. Wayruun post natu' mika way Qur'an. Mayta' yadtu tuwan, nahinang kitaniyu mahalga' pa Allah, pasal sin Qur'an. Tumtuma niyu tuud. Hangkan na, in grammar sin Qur'an, Qaf wal Qur'anil Majid. Kita' niyu ba? Piyapagsipat sin Allah in Qur'an sa Majid. Imin sin Majid, hisiyu-siyu in kabutangan niya. Bariyu man. Individual. Babai. Iban usug. Tumaas na in rangkun niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' na siya makababa. Biya' kahantang pulis, na di' na siya mahinang SPO1. Istiri tumaas, colonel, unu ba yan, general, sambil pa mataas. Apabila in Qur'an, ini tau mu sa utak mu, ini tau mu sa pangatayan mu, hiyati mu, iskulan mu in Qur'an, di' na kaw ibagsak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In resulta, laung sin Allah, masawa in pangatud mu sa dunya. Masawa. Pasal in dunya tigidlum. Tumtuma niyu tuud, in dunya tigidlum. Ha, maskin adlaw tigidlum. Unu in nakatigidlum kaniya tuwan? Katan-katan amu ini kabayaan sin napsu mu, amu ini nakatigidlum sa dunya. Katan-katan kabayaan sin napsu mu, amu ini tigidlum. Ha, na wayruun magsawa, makapasawa ha tigidlum yan, yatabi na Qur'an. Apabila masawa in pangatud mu sa dunya, di' na kaw malawas sa agama, makalabay na kaw sa agama mabuntul. Ikaruwa, na apabila masawa in pangatud mu sa dunya, awn Qur'an ha lawm sin utuk mu, ini janji' sin Allah katu'niyu, di' kitaniyu dihilan sin Allah life isang kahit isang tuka'. Di'. Dihilan kitaniyu sin Allah ha life ha parasahan. Dungugan niyu sa Suratu Taha. بسم الله الرحمن الرحيم. فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Suratu Taha. Hisiyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in magad sa aturan ku piyaratubu kaniyu Qur'an. In dihil ku kaniya laung sin Allah, فلا يضل, di' na siya malawa' sa dan ha kabayaan ku laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا يشقى, iban di' ku siya dihilan sa life makasusa. Di'. Di'. ولا يشقى. Di' karihilan sin Allah ha life sa dunya. Amu ini life makadihil karukaan atawa problema. Allahu Akbar. In meaning niya, apabila kaw nagproblema sa dunya, nagkamiskin sa dunya, nagipit sa dunya, atura in pangatud mu sa Qur'an. Atura. Ibalik mu in akal mu sa Qur'an, biya' diin in respeto mu sa Qur'an. Hangkan na, tabiya' da kumana, kamatauran katu'niyu, di ha Bangsamoro, in life niya, O bukun squatter. Way usaha, isab kahit isab tuka'. Unu in sabab niya? Sabab sin Qur'an. Bukun mu priority. Way mu ini laung sa number one. Allahu Akbar. Way mu iskulan. Dihilan ta kamu practical example. Practical. Sawpama ikaw, kain lima in anak mu. Asubu aku na pila in piya-iskul mu sa madrasa. Question in sarili mu. Sawpama iskulan sin madrasa, Sabado, Domingo. Biya' diin in amu ini pagdaak mu sa anak mu. Biya' diin. Umi ka English. Alas 4 pa nagbati na kaw, nag-agyal, nagtugna, pinayguan mu in anak mu. Sambil ini hatud mu pa English. Umi ka madrasa. In laung niya, lisuan na aku ba laung niya. In laung niya, ayaw na kaw mag-iskul. Unu in nakadihil duun panghati? Mababa in interes mu sa agama. Mababa in martabat, pangatud mu sa agama, pangatud mu sa Qur'an. Na apabila mababa in pangatud mu sa Qur'an, tagari na in Allah, wayruun tabang niya kaymu, wayruun ulung niya kaymu, di' kaniya, pasaran kaniya, bahala ka sa buhi mu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in naytabu tabiya' da kuman sa manga kamusliman bihaun. Manga subu, hawnu na in tabang sin Allah? Hawnu na in amu ini ulung sin Allah? Ayaw lawaga pasal ikaw da isab way mu ini priority in agama niya. Manga biya' ini kaytabu katutan. Aturan niyu ba? Tabiya' da kuman kan Ismail. Maskin manga anak sin manga ulama, wala'. Purus doktor, engineer. Wayruun agama Islam. Allahu Akbar. In result, Habib, apabila mababa in martabat sin agama Islam ha pusu' mu, parsababan na mabatal in ka-Islam mu. Makabatal sa ka-Islam, in mababa in martabat sin agama sin Allah ha pusu' mu. Di' mu hinangun priority, di' mu hinangun number one in agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila biya' yadtu, maskin nagsambahayang pa kaw, nagpuasa kaw, apabila mababa in martabat sin agama Islam ha pusu' mu, masuk mabatal in ka-Islam mu. Masuk mabatal in ka-Islam mu. Mayta' tuwan? Mismu Allah in namayta', إن الدين عند الله الإسلام. In agama ku laung sin Allah, Islam. I-priority niyu kamu in agama ku. Amu yan in sabab pasurgaun ta kamu. Amu ini agama ku yan. Ubus mamayta' kaw, ya Allah, di', bukun yan. Subay dugaing. Unu, tabangan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, biya' yadtu lang in shortcut niya, Habib. Apabila in ikaw, kamahalga kaymu in Qur'an, mahalga kaymu in kaingatan mu in Qur'an, ayaran mu in Qur'an, basahun mu in Qur'an, na laung sin Allah, فلا يضل ولا يشقى. Suratu Taha. Di' na kaw lawaun sin Allah sa agama mabuntul, iban di' kaniya dihilan life, magkarukaan kaw kasimpitan kaw sa dunya di'. Qur'an, bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, balik-balikan natu'. Mayta' ini, nakawa' natu' in mabarakat in Ramadan, nahinang mabarakat, pasal duun nakaturun in Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini, kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin in pagturun sin Qur'an. Biya' diin, pasal mataud katu'taniyu in, yaun in Qur'an ha bay niya, di' niya kaingatan in historical niya. Yaun, kiyukumputan in Qur'an. Di' niya kaingatan, unu in history sin Qur'an yan. In muna-muna na laung sin Allah, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ha? In muna-muna, way pa langit, way pa lupa', way pa katan, in kalam, diyaak sin Allah magsulat. Sa qadar, diyaak magsulat sa manga kakitab-kitaban. In yan na kitab, ini safety sin Allah, sa Lawh Mahfuz. Lawh Mahfuz. Kaya, in Lawh Mahfuz yan, duun sa kababaan sin aras sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung hi Ibnu Abbas, in luwag sin Lawh Mahfuz yan, panahun natu' sa 100 years. 100 years panahun mu. Duun nakabutang in Qur'an, iban sukud mu, kunu kaw matay, biya' diin in sukud mu, biya' diin asawa mu, pamilya mu, duun na nakasulat. Hangkan na tiyawag, Habib, Lawh Mahfuz. Imin sin Lawh Mahfuz, pagbubutangan, wayruun makaingat, way makasib, wayruun makahati. tunggal Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Piyarihala sin Allah, sari kaingatan sin malaikat, di' makita' sin malaikat, di' makita' sin unu-unu, tunggal in Allah, makakita' lang, iban makaingat, sa' katan ini butang yadtu duun. Allahu Akbar. Amu ini meaning sin Lawh Mahfud. Kaya, ha baba' sin aras. Bali, in Qur'an natu', wala' pa kitaniyu katan, yadtu na in Qur'an. Dayn ha Fatiha, sambil pa Qul a'udzu birabbin nas. Kaya, sa Ramadan bib, sa Laylatul Qadar, ini turun sin Allah in Qur'an tibuuk, dayn ha Lawh Mahfud, sa duun sa Samaud Dunya. Amu ini langit yaun nakikita' natu'. Ini turun niya. Fatiha, sambil pa Qul a'udzu birabbin nas. Amu in laung sin Allah, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ini turun in Qur'an. Kaya, bali, in pagtagna' na isab sin pagturun sin Qur'an madtu pa Nabi Muhammad, Laylatul Qadar. Dayn ha langit yaun nakikita' natu'. Harap kani Muhammad, munajjaman. Imi sin munajjaman, hinay-hinay ha pagturun. Bukun bigla'. Unu in first, Iqra. Iqra. Sa 23 years, ampa nakumplitu in Fatiha sambil pa Qul a'udzu birabbin nas. Pasal hinay-hinay in pagturun sin Qur'an madtu kay Muhammad dayn ha langit. Kada awn problema, awn question pa Nabi Muhammad, iturun na isab in amu ini sambung niya dayn ha Qur'an sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini meaning, nakaturun in Qur'an ha Nabi Muhammad munajjaman, hinay-hinay. Kaya, in pagturun sin Qur'an duun ha Nabi Muhammad, unu ba, nakasulat atawa wala'? Question. Pagturun niya, awn nagsusulat atawa wala'? Kaya, awn nagsusulat sa timpu sin Nabi Muhammad, malaingkan kanat. Hati niya bukun hangka aklat, hangka book, budi. Ini sulat sa manga batu, ini sulat sa manga pay sin kahuy, ini sulat sa manga pay sin manga unu duun. Pasal in manga tagna' timpu sin Nabi Muhammad, kulang pa hipagsulat iban katas. Duun nakasulat sa manga, amu ini manga pais sin kahuy, manga batu, duun nakasulat in manga Qur'an. Pasal mayta', bukun priority sin Nabi Muhammad in isulat in Qur'an sa hambuuk, di'. Pasal in priority sin Nabi Muhammad, recite. Recite. Tiyap-tiyap awn makaturun, laung sin Nabi Muhammad, i-recite niyu. Na in katan manga sahaba, maka-recite nila in Qur'an. In majority atawa katan manga sahaba, way tuksukun mu kanila, ya sa tabi na-recite nila in Qur'an. Amu in timpu sin Nabi Muhammad. Kaya, miyatay man in Nabi Muhammad. Si Abu Bakar na in si Mami Habib, naproblema sila. Pasal in timpu ni Abu Bakar, mataud nagmurtad. Nagmurtad sa Islam. Unu in murtad nila? Di' na sila magdihil jakat. Pasal laung niya jakat para lang sa Nabi Muhammad. Magsambahayang kami, magpuasa kami, in jakat, di'. Laung ni Abu Bakar, siyu kaniyu in di' magsakat, patay. Yan in desisyon ni Abu Bakar. Siyu kaniyu in papagputasun niya in sambahayang iban jakat, dahun ku magbunu'. Bali, awn pamilya, awn baryu, laung niya, maskin mag-unu ka Abu Bakar, di' kami magsakat. Magsambahayang kami. Allahu Akbar, bali kan di' magsakat. Laung ni Abu Bakar, tagad kamu, bunuun ta kamu. Biyunu' ni Abu Bakar in manga nagsasambahayang yaun, manga tau, malaingkan di' nila tabukun in awn jakat, way na jakat. Allahu Akbar. Hangkan na di' pwede papagputasun in arkanul Islam, di' pwede. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, iqamus salah, ita'uz zakah, sawmu Ramadan, hajjul. Di' pwede awn hambuuk duun, bayta' mu, wala' na yan. Bukun na yan wajib. Allahu Akbar. Maski nagsambahayang pa kaw, kailangan patayun kaw. Allahu Akbar. Bali, in nahitabu'. Nag-declare si Abu Bakar sa assault. Bunuhun in manga tau yaun na magsasambahayang, malaingkan di' magsakat. In baru yan, Habib, in pangan sin baru yan, Ahlul Yamama. Ahlul Yamama. In katan naka-short, asurdaw ni Abu Bakar, recite sa Qur'an. Recite sa Qur'an, Fatiha pa Qul a'udhu birabbin nas recite. Na di' makainu-inu Sheikh Ismail, pasal bihaun mataud sa manga bata' natu' in recite sa Qur'an. Mataud. In nahitabu, Habib, pagdatung nila sa Ahlul Yamama, nag-fight na. Nag-fight na in amu ini sundalu ni Abu Bakar, iban amu ini manga tau yadtu ribagsakat. In problema, in nasahid sa manga sundalu ni Abu Bakar, sobra 70. Sobra 70 in miyatay, apuros recite sa. Pagdatung pa Madina, pasal in gagandilan in akal niya si Umar. Diya mag-meeting hi Umar. Ito ini. Hello. Ha? Diya mag-meeting Umar. Diya way battery niya. Okay. Okay. Lagi apa? Okay. Okay. Bali, duun kita ini nakatubtub sa kapituan in nasahid sa sundalu ni Abu Bakar sa pagbunu' sa Ahlul Yamama, ang manga Muslim, di' magsakat. Bukun yadtu manga magkrusa, bukun yadtu manga Kristiyan, Muslim. Biyunu' ni Abu Bakar pasal di' sila magdihil sakat, magsambahayang lang. Pagpait, in miyatay, 70 ang manga sahaba recite sa Qur'an. Pagdatung pa Madina, diya mag-meeting hi Abu Bakar, diya mag-meeting hi Umar si Abu Bakar. Pasal si Umar, medyo matindi in akal niya. Laung sin Umar, Abu Bakar, uri kaw magpikil, malaway in Qur'an. Laung ni Umar. Laung sin Abu Bakar, unu in meaning sin malaway in Qur'an? Laung niya, kita' mu in nasahid yaun na 70 ang manga sahaba diyan sa Qur'an. Umikadaran kitaniyu magpait ka. Mu matay, imatay in recite sa Qur'an, in resulta, malaway in Qur'an. Na laung sin Abu Bakar, Umar, unu in pikilan mu? Laung niya, isulat mu. Lawag kaw Sa sahaba kapangandulan, ikhlas, hipasulat mu. Laung sin Abu Bakar, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wala' nakaraak sin Nabi Muhammad, di' ku hinangun yan. Wala' nakaraak sin Nabi Muhammad, di' hisulat in Qur'an, sa hambuuk kitab, wala'. A'udhu billah." Laung ni Umar, "Abu Bakar, pagpikil kaw. Pagpikil kaw, maskin way nakaraak sin Nabi Muhammad karayawan, malaway Qur'an." Bali, lugay sin pag-discuss nila, in nahinangun kani Abu Bakar, miyatay in akal niya sa sagay si Umar, hisulat in Qur'an. Allahu Akbar. Kita. Bali, nakawa' si Abu Bakar sa hipasulat in Qur'an. Diyaak hi Abu Bakar magsulat sa Qur'an in asal secretary sin Nabi Muhammad, si Zaid bin Sabit. Buhi' pa hi Nabi Muhammad, amu ini magsusulat sa Nabi Muhammad sa manga Qur'an, si Zaid bin Sabit. Tiyawag hi Abu Bakar si Zaid, laung niya, "Please, hisulat mu in Qur'an katan-katan. Tipuna in manga recite, in manga sahaba nakabiin, hisulat mu. Kasupaya, maskin matay in manga naka-recite sa Qur'an, nakabiin in Qur'an." Bali, si Zaid, di' mabaya' mag-angal. Wala' laung niya nahinang sin Nabi Muhammad, wala' yan. Malugay pag-discuss na kani Abu Bakar, nakawa' si Zaid, hisulat niya. Kaya, nakasulat hi Zaid sa tabang sin manga sahaba mataud, amu ini, katan hisulat hi Zaid, tipunun niya in manga sahaba, naka-recite nu ayat ini. Hawnu hibutang? Pasal kaingatan sin manga sahaba, hawnu sura, unu nakabutang yan, manga ayat. Kaingatan sin manga sahaba, labi-labi na si Zaid, secretary sin Nabi Muhammad. Nakasulat man Habib sa hambuuk kitab, duun na sa kani Abu Bakar. Pagkamatay ni Abu Bakar, naka-transfer kani Umar in kitab yaun hambuuk. Pagkamatay ni Umar, naka-transfer in nagbumus sa kitab yaun na nakasulat hi Zaid, sa timpu ni Abu Bakar kay Hafsa. Hi Hafsa ini, asawa sin Nabi Muhammad, anak hi Umar. Duun na. In simubli, si Usman. Bali si Usman na mayaman, iban mataud na in high-tech, dimatung sa timpu niya. Awn na manga printer, awn na manga mataud na manga ink, mataud na manga katas. Pasal, medyo diyatungan na sin high-tech si Usman, mayaman. Mataud in kabihan niya. Dimatung in problema na isab sa timpu ni Usman, unu in problema dimatung sa timpu ni Usman, dugaing in pagbasa sin Sham, dugaing in pagbasa sin Egypt, dugaing in pagbasa sin Iraq, dugaing in pagbasa sin dugaing nga manga hula'. Bukun na hambuuk in pagbasa. Sawpama in dugaing yadtu magbasa ka mag-imam sa dugaing nga pagbasa, medyo bukun marayaw in amu ini approach. Allahu Akbar. Nagbida-bida in amu ini pagbasa. Bali, ki-advise na isab hi Usman ni Huzaifa bin Yaman, asal secretary gihapun sin Nabi Muhammad kapangandulan, laung niya, "Usman, subay pagpikil kaw. Kaw mikari mu ini pikilun, mahinang pitna. Pasal dugaing in biya' katu', dugaing in talumu, dugaing in piyapi pagbasa, dugaing in manga hula'. Di' magbida. Di' magsibu' in pagbasa." Bali nahinang problema sa timpu ni Usman, laung ni Huzaifa, "Usman, tawaga in manga biya' manga right hand mu, mag-meeting, ka in Qur'an, in suggest ku," laung ni Huzaifa, "hisulat sa hambuuk hadja basa. Igun niya in manga basa mataud, hambuuk hadja basa." Unu basa yan? Basa sin Nabi Muhammad, bangsa Quraysh. Bali, nakawa' ni Huzaifa si Usman sa nag-support sa amu ini, hinangun in Qur'an sa hambuuk basa lang. Bangsa Quraysh. Amuna yan in Qur'an natu' bihaun, in tawag duun Mushaf Usman. Ha? In Sham, in Iraq, in Pilipinas, Indonesia, hambuuk na in pagbasa, ha? Basa. Way na mataud, na hambuuk. Kaya, bali na-solve. Hangkan na manga tuwan, na subay, pa ba, awn kaingatan natu' makadihil pitna, na solve magtuy. Solve magtuy manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Amu ini, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amu ini apabila awn mapulak kanat, na kailangan mag-solve sa amu ini, maig yadtu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Bukun Ahlus Sunnah wal Jamaah in magpakanat. Bukun yan. Bukun grupu sin Ahlus Sunnah wal Jamaah in liyalawag, makanat in kawman. Di'. In Ahlus Sunnah wal Jamaah, in liyalawag niya, mahambuuk in kawman, mahambuuk in manga Muslim, di' mapulak-kanat manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Hangkan na manga tuwan, apabila awn dumatung kātu'niyu ulama, magkanat, taplingan niyu. Kawa kamu sa kahuy, lubaki niyu. Pasal in yan saytan. Tumtuma niyu tuud. Apabila awn dumatung di ha Talomo', ulama, magpatindug ka supaya sulangun si Ismail, supaya mapulak-kanat. Lubaki niyu. Pasal saytan. Maski in ulama pa duun, unu in kuwan niya, in kahanda niya magpulak-kanat. Pamadi ha Davao, ka awn dumatung kātu'niyu magpulak-kanat kātu'niyu, saytan na ulama yaun. Saytan, bukun yan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pasal in akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, Habib, magpahambuuk. Bukun magpulak-kanat. Di'. Aturan niyu in akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Unu in amu ini akida nila? Hambuuk. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Okay, clear ah? Na. Na sawab hi Usman, in fitna. Na hambuuk in bahasa sin Qur'an, bahasa Quraysh. Amu na in bihaun in manga Qur'an na sa manga, amu ini kuwan yaun. In yari yan, Habib, 25 years na in pagbakwit sin Nabi Muhammad. 25 years na in pagbakwit sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hayan, panahun, amu ini paghinang hi Usman sa kitab yan. Bali, nakaturun in Qur'an sa Laylatul Qadr. Timaas in darajat sin Ramadan, pasal sin Laylatul Qadr, pasal sin Qur'an, nakabida' in Ramadan, pasal sin Qur'an, hangkan na manga tuwan, unu in pahala' a makawa' natu' in sin Laylatul Qadr. Kasi yari kita na bihaun na. Yari na kita na sa ikaduwa. Ikaduwa, amu ini 10 a nakabin. Na tumtuma niyu in Nabi Muhammad, kita' niya in Laylatul Qadr sa 21. Kabii. Tumtuma niyu tuud. Kita' sin Nabi Muhammad in Laylatul Qadr, ha dum sin 21. Kita' sin manga sahaba in Laylatul Qadr, sa dum sin 20. Na, laung sin Nabi Muhammad, mas labi jagahi niyu in Laylatul Qadr sa witr. Unu in meaning sin witr? 21, 23, 25, 27, 29. Yan in witr. Mas in pagjaga niyu sa 10, 100%, in witr yan laung sin Nabi Muhammad, 1 million. Pasal, kamatauran na duun maguwa' in Laylatul Qadr. Laung sin ulama sin Hambali, laung niya in kamatauran, kasabuan laung niya, a pagguwa' sin Laylatul Qadr, 27. 27 yan. Ahmad, ulama sin Hambali, duun sila nag-focus sa laung niya. In kamatauran a pagguwa' sin Laylatul Qadr, 27. Kaya, yadtu bichara sin manga ulama natu'. Magad na kita nu sa bichara sin Nabi natu', jagahan natu' na in 10 a nakabin. Okay, in pagjaga. Unu in umbul sa tu pagjaga? Magseminar, magbasa sa Qur'an, manasbih, biya' diin. Na laung sin manga ulama, Habib, in umbul sa tu a pagjaga sa Laylatul Qadr, magsambahayang. Magsambahayang a malugay in tindug. Hangkan in Nabi Muhammad, apabila biya' ini, balikan ku, 10 a nakabin, unu in bichara niya, شد مئزره. Pahawgutun niya in ukut sin biya' kahantang Tausug, tagyug niya. Mayta' yadtu? Unu in maksud? Supaya di' mahulug. Pasal sin kalugay sin tindug, mahulug. Okay, ah? Awn pa manga riwayat, in kada 1 rakaat, Habib, 1 juz. 1 juz. ولا الضالين. Na mag-ayat na sila sa surat Baqarah. Mag-ayat na sila sa surat Nisa, surat Ali Imran. Ampa sila magruku', maubus 1 juz. Hangkan na, tiyawag in sambahayang at-tahajjud, salatul qiyam. Unu in meaning sin salatul qiyam, Habib? In meaning niya, malugay in tindug niya, mamidpid in siki mu. Allahu Akbar. Mamidpid in siki mu, hangkan tiyawag salatul qiyam. Mamidpid in siki mu, ha lugay sin pagtindug. Na mayta' na isab tiyawag salatut tarawih? Pasal pwede katan niya tuud ha pagsambahayang yan. Tarawih atawa unu-unu, salatul qiyam. Okay. Salatut tarawih. Okay. Mayta' na tawag? Nakawa' natu' in meaning sin salatul qiyam, malugay in tindug. Bukun biya' katu' ini, waladdallin, qul huwallahu ahad. Waladdallin, inna a'tayna. Umi ka nakaubus sa 10 minutes, assalamu alaykum, assalamu alaykum, nagbichara in jamaa. Laung niya, ayus sa imam yaun, ayus. Express. Allahu Akbar. Ini pakita mu, in bukun mahalga' kaymu in pag-ibadat. Umi ka mag-atud ka sa basketball, maskin pila oras. Ganahan ka tuud magpalakpak. Umi ka sambahayang pa Allah. Wala'. Umi ka si Sheikh Ismail ka mag-ayat medyo mahaba-haba. Na mataud in karungugan mu bichara ha taykud nagdubdub. Way ta laung niya malugay tuud laung niya in tuhud ku ini masakit na laung niya di' na aku makatindug. Iban awn nagtatagan ku bisita ku ha bay. Allahu Akbar. Wayruun umi ka basketball. Wala'. Balikan natu' ha. Basta in agama sin Allah, kabukun mabugat ha pusu' mu, masuk mabatal in ka-Islam mu. Masuk mabatal. Amuna ini situation sin manga Muslim, wayruun tabang sin Allah, way ulung sin Allah, way support sin Allah. Mayta' yadtu? Di' kakita' sin Allah in mabugat in agama niya ha pusu' mu. Priority mu. Di'. Umakita sin Allah. Allahu Akbar. إن الله مع المؤمنين، مع المتقين. Yaun in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' da isab natawag salatut tarawih? Kakailangan niya na. Maskin hawnu in yadtu naturun sa duwa yan, pwede. Salatul qiyam, salatut tarawih, pwede. Mayta' natawag salatut tarawih? Kada makasambahayang in Nabi Muhammad sa upat ka rakaat, iban manga sahaba, upat ka rakaat. Ay, di' ba? Hati niya, "Assalamu alaykum," tumindug na isab. Pag, "Assalamu alaykum," upat ka rakaat. Humali-hali sila mag-inum-inum kapi, sahi. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Istirahat. Allah. Pasal in siki nila namidpid na. Allahu Akbar. Pagtindug, pag-ubus sin upat ka rakaat, na maghali-hali sila, mag-inum-inum na isab, watu hali-hali. Umi ka makarelax na sila, tarawih. Makarelax na isab sila, Habib, tindug na isab sa upat. Malugay na isab. Pag-ubus sin upat, na, hali-hali na isab ba'gu sila magwitir. In manga sahaba, magsambahayang, mataud in manga jamaa, mabuga sa di' na makaabut magsahul. Allahu Akbar. Mayta' ini di' pa magsalam ini, di' na kita ini makapagsahul, maubus na, sudah tumipagyar. Na tabiya' da kuman kitaniyu. Tabiya' da kuman sa manga masjid kita. Kita na magsambahayang alas 8, maubus alas 8:30, 30 minutes lang. Allahu Akbar. Ya. Na yan in manga discuss sin manga ulama. In Nabi Muhammad sa Ramadan, wala' nakasambahayang sa tarawih atawa qiyam, sobra pa sa 11. Wala'. Malaingkan, in sipat sin pagsambahayang nila, agun-agun di' na makaabut sin lugay. Na di' na tumakaya biya' yadtu, Habib, kapabila si Habib ka mag-iman duun sa hangka giyus, Malaysia lang in makabin. Laung sin manga jamaah di' makaya. Allahu Akbar. Bahala ka sa buhi' mu, Habib. Allahu Akbar. Na bali in iluba kadja. إنا أعطينا قل هو الله أحد. إنا أنزلناه في ليلة القدر. In ganahan kitaniyu humarap kaniya. Ganahan kitaniyu dumaun magbichara kaniya. Ganahan kitaniyu magbisita sa bāy niya. Pasal in manusiya' sumud ha masjid, laung sin Nabi Muhammad, bisita sin Allah. Tiyap-tiyap gibisita, wajib kaniya in hulmatun niya in namisita kaniya. Tiyap-tiyap kaw sumud ha masjid, wajib sa Allah. Ini wajib sin Allah ha sarili niya. In hulmatun kaniya. Hangkan yadtu manga tuwan, pagsud mu pa masjid, apabila magsambahayang na kaw, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Laung sin Allah, "Andu' sa ipun ku ini piyudji niya aku." Allahu Akbar. Ar-Rahmanir Rahim. Andu' sa ipun ku ini laung sin Allah, kainitaas niya aku, kamaulung aku. Sambil dumatung, "إياك نعبد وإياك نستعين," laung sin Allah. Ipun ku, amuna yan in antara ta. Pasal nabasa mu na in antara ta, na biya' kahatan kurtina, iyalis na sin Allah in kurtina. Laung sin Allah, "Pangayu' na kaw ipun ku. Open na open in pangayu' mu." Way kitaniyu piyasaran sin Allah sa pangayuun natu', ka piyasaran ka, Habib, in pangayuun mu sin. Way kaniya piyasaran. Sawpama subul, in pangayuun niya, amu ini uyab niya. Allahu Akbar. Malaika laung sin Allah, relax mu na, hinduan ta kaw sa pangayuun mu, adumayaw in dunya iban akhirat mu. Unu yan? اهدنا الصراط المستقيم. Ya Allah, pakugdana in pag-agama ku. Pasal unu ka kumugdan in pag-agama ku, dimayaw in dunya ku iban akhirat ku. In meaning niya manga tuwan, apabila wala' kimugdan in pag-agama mu sa dunya, palpak in dunya mu, iban palpak in akhirat mu. Way pus niya. Way pus in dunya mu, way pus in akhirat mu. Apabila wala' kimugdan in pag-agama mu di ha dunya. Hangkan in Nabi Muhammad in duwaa niya, Habib, اللهم أصلح لي ديني الذي هي عصمة أمري. Pasal piyangayu' sin Nabi Muhammad, dihilan siya sin Allah sa pag-agama kimugdan. Pag-agama kimugdan. Allahu Akbar. Pasal mayta' tuwan, apabila in life mu sa dunya, kawala' kimugdan in pag-agama mu, maskin kaymu pa dunya, wayruun pus mu. قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. Laung sin Allah Muhammad, laung sin Allah Muhammad, mabaya' kaw sa baytaan ta kaw sa in lusung ha manusiya' sa dunya, way na pus niya, maskin unu pa degree, unu kamayaman niya. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. Nalawa' sa pag-agama mabuntul. Nalawa', wayruun pus niya manusiya'. Allahu Akbar. Unu pa? صراط الذين أنعمت عليهم. Ya Allah, irihil mu kāmu' in pag-agama. Biya' pag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahabat niya. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Allah, palayua aku sa pag-agama sin Yahudi iban Christian. Abi awn ini kamatauran sa Muslim, mag-anggil sa pag-agama sin Christian. Unu, Habib? Magsambahayang lang Jumaat. Jumaat. Tama mi manga Christian, kami ka Sunday, na sambil pa highway, nahipu'. Allahu Akbar. In manga Muslim para Friday, na alas 8 pa yadtu na masigit. Malaingkan lima waktu wala'. Awn pa isab, sobra in karupang niya Muslim. Umika tarawih, present. Yadtu sa masjid nakahipu', umika tarawih. Umika subu, wala'. Unu in akal mu yan? Maskin kakiting wala' nakaabut in pahala sin tarawih sa subu. Wala'. Ubus amu ini, apasun mu, present tarawih. Paglubak sin subu, wala'. Allahu Akbar. Maskin sunat sin subu, di' makaatu in tarawih. Habib, laung sin Rasulullah, سنة الفجر خير من الدنيا وما فيها. Sunat laung sin pagyar. Amu ini di' pa kaw makasambahayang sa pag'i magsunat kaw. Na laung sin Nabi Muhammad, mas marayaw sa dunya. In tarawih, isulat lang kaymu sa biya' kaw nagsunat in 300. In magtarawih, maubus mu in tarawih, dayn sa first, taman sa last, way kami utas, na laung sin Nabi Muhammad, isulat sin malaikat kaymu sa nakasambahayang kaw sa in 300 way kaw natug. In sunat al-fajr lang, sunat al-fajr, mas marayaw sa dunya laung sin Rasulullah. Na biya' dayn na in paradu. Biya' dayn na. Sunat lang. Mas marayaw sa dunya. Ubus in kamatauran ta biya' da kuman. Tarawih, present, nakahipu' sa masjid. Subu, wala'. Unu, utuk yaun. Allahu Akbar. Ya. Na, Habib, biya' diin na isab in Laylatul Qadr ini, in inirihil niya kātu'niyu. Mayta' ini magsama-sama kitaniyu, amu ini magjaga sa Laylatul Qadr, manga kataw-taymangguran ku agama Islam. Tumtuma niyu, ha? Unu in sabab niya? Number 1, Bib. Pasal, u bukun Qur'an, balikan ku. Number 1 na sabab niya. Mayta' ini magjaga kitaniyu, magsukul kitaniyu, magpuasa kitaniyu. Pasal, welcome natu' sa Ramadan, adun nakaturun in Qur'an, u bukun Qur'an, hambuuk kitaniyu kanding. Tumtuma niyu tuud. Hambuuk kitaniyu hayup, u mika bukun Qur'an. Hangkan, Habib, u di' mu kaingatan in Qur'an, di' mu kaingatan in amu ini balaud sin Allah, bukun kaw manusiya'. Amuna yan in sikritu, Bib, sin laung sin Allah, وما أدراك ما ليلة القدر. Kabaya' kita ba? وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير. Ini meaning sin Allah, أدراك. Pangirab, knowledge. Way ba laung sin Allah knowledge mu, Muhammad, sa unu ba in Laylatul Qadr? Kaw mika awn knowledge mu. Hambuuk lang adu mas marayaw sa pag-ibadat sa 8 years. Ha? Meaning niya, nag-ibadat kaw sa Laylatul Qadr sa awn knowledge mu sa agama Islam. Kaingatan mu in Allah. Kaingatan mu in mayta' nahinang in Ramadan mahalga'. Laung sin Allah, in dum yan, dihilan ka sin Allah pirmyo, sabab kaw nag-ibadat sa sobra 80 years. Ugaid, mika nagpuasa kaw, nagsambahayang kaw sa wayruun mu pangirab mu pa Allah. Wala', di' mu di', sin Allah, di'. Di'. Di' irihil sin Allah in shortcut niya. Di' irihil sin Allah in Laylatul Qadr, sa' makawa' niya in 80 years, apabila in manusiya' nagpupuasa, nagsambahayang, wayruun pangirab. Wayruun pangirab niya. Unu ba ini Ramadan? Unu in makabatal? Mayta' ini dakat in Ramadan? Nagpuasa lang. Mayta' kaw nagpuasa? Singud ku kan Ismail. Di' mu makuha Laylatul Qadr di'. Pasal, laung sin manga ulama, in dihilan sin Allah sa Laylatul Qadr, وما أدراك. Knowledge. Knowledge. Na, aturan niyu ba? In kawman kalasahan sin Allah, magpatindug sa biya' ini. Supaya nila makawa' in knowledge sin unu ba in mayta' in Ramadan, mayta' Laylatul Qadr. Mayta'. Kaya, sign, kiyaulungan sin Allah, in hula', magpatindug sa biya' ini, supaya dumatung in knowledge sa Ramadan, knowledge sa Laylatul Qadr. Kaw mika way knowledge, mafhum sin ayat yan, وما أدراك ما ليلة القدر, knowledge. ليلة القدر خير من ألف شهر. Hangkan na, laung sin Nabi Muhammad, di' umatu in ibadat sin taga knowledge, iban way knowledge niya. Di'. Di', Bib. Amu in laung niya, abid iban alim. Di' magsibu'. Lupa' iban langit in ibadat sin abid iban alim. In alim ini nakaingat. Abid, nagsambahayang lang wayruun pangirab niya. Kaya, dakula' in diperensya niya. Hangkan na, in meaning niya, ha biya' ini, sin dihilan sin Allah sa akal atawa plano sa magbiya' ini, amuna ini in parsababan, itukbal sin Allah kaniyu in Laylatul Qadr. Pait mayta', pasal sin knowledge niyu. Pasal sin knowledge, pakasud sa akal niyu. Hambuuk yan pasal in knowledge yan tumtuman niyu tuwan. In knowledge yan makasud sa akal natu'. Labi-labi na knowledge sa Qur'an. Laung sin Nabi Muhammad, katan-katan makhluk sa dunya nagpangayu' kaniya sa ampun. Ya Allah, kaulungi si Ismail yan kan nagdara'wa. Ya Allah, naghindu' sa manga tau, ya Allah, kaulungi. Sumunud na isab magduwaa kaniya in manga kahuy. Kahuy, manga. Sumunud na isab magduwaa kaniya in manga isda'. Allahu Akbar. Ya Allah, kalasahi kaulungi. Yadtu, amu ini, awn pangirab niya sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gumuwa' ha bāy niya harap pa masjid, yaun in malaikat nagpapayung kaniya. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, in diperensya sin awn pangirab iban wala'. Na biya' da isab laung sin Rasul, diperensya sin bulan iban bituun. Allahu Akbar. Hangkan na, alhamdulillah, bukun in meaning sin taga knowledge, in awn pa diploma niya, di', atawa graduate siya, Guwa', di', di', di'. Biya' ini, makawa' natu' in knowledge sa pagdungug. Makawa' natu' in knowledge sin agama Islam sa paglingkud. Makawa' natu' in knowledge sin agama Islam sa amu ini, biya' ini tumawag kitaniyu sa mag-explain kātu'niyu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, hangkan na, in tau way panghinang sa agama Islam, di' magdungug, di' humati, naraka bib. Maski magsambahayang pa. Naraka. In tau di' magmuhut-muhut humati sa agama Islam, naraka. Pama mag-request ka bib sa unu in dalil mu sa Qur'an. Apabila in manga tau sa naraka, kamakanaraka na. Pasal sin kiyukulata sila, awn pa tiyu'-tiyu' makapag-meeting. Kiyukulata, diyugsuan, amu ini manga tirain nila way na nakanat na buhi', makapag-meeting pa sila hangka sasaat. Unu in meeting nila, beb? Laung nila, ugyamit natu' in taynga natu' magdungug sa lecture ha agama Islam. Piyasuran natu' in utuk natu' sa Qur'an. Na di' kitaniyu makabiya' ini sa yari kitaniyu na puun sa naraka. Unu ayat yan, beb? Suratul Mulk. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Qur'an, bichara sin Allah. وقالوا لو كنا نسمع. Sawpama laung sin Allah, kagiyamit natu' hati taynga natu' ini, sa irinungug natu' sa Qur'an. أو نعقل. Piyahati natu' ini sud natu' Qur'an sa akal natu'. Na di' kitaniyu mabiya' ini sa yari kitaniyu nadangdang ha lawm sin naraka. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. Qur'an. Qur'an, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Importante tuud, manga kataw-taymanghuran, usug iban babai. In pasuran niyu, pasal biya' da isab explanation ku kaniyu, in utuk natu' ini, biya' makina sin sakatan. In makina sin sakatan, kailangan ma-maintain sa oil niya. Ha, in manga sakatan yaun, ha, yan si Ismail, may kada dumagad sa 50,000, change oil. On oil niya. Pasal umikaw oil niya, masunog. Kaya, in utuk natu' ini na biya' makina. In oil niya, di' tumabuk sa oil sa lupa'. In tabukun niya oil sa langit. Tumtuma niyu tuud. Kaya, na practical lang ha. Apabila in oil sin diesel, kiyabutangan mu sa oil sin gasolina, unu in maytabu kaniya, Ismail? Ha? Mag-overheat. Mustak. Allahu Akbar. In oil sin utuk natu' ini, pasal dayn sa langit, di' niya tabukun in oil sin dayn sa lupa'. In tabukun niya oil dayn sa langit. Unu oil dayn sa langit yan? Qur'an iban hadis. Qur'an iban hadis amu ini oil niya. Hangkan na manga kataw-taymanghuran, aturan niyu in manga manusiya'. Nakasud sa utuk niya, oil sa lupa'. Aturan niyu. Tabiya' da kuman na, isikugdan na lang, oil sa lupa'. Ubus, di' niya lawagun in ka-oil dayn sa langit. Aturan niyu. Unu in meaning niya, beb? Aturan niyu in manga tau nakaubus abogado, engineer, unu in naubus niya degree ha ilmu' sa lupa'. Unu ba, magsambahayang. Kita sa masjid. Pama abogado. O, awn abogado, di ha talumu. O, makita mu magjamaa. Bisi man aku laung niya, Ustaz. Mataud ba laung niya in amu ini manga kasu siyawakan ku. Ay na. Okay, daw mika, kiyasuran na oil sa Qur'an. Way pa bang, nag-ready na. Nag-ayil na. Subuh, alas 4 pa, nag-ayil na, kasabay pa magsunat. Mayta' yadtu, in oil sin utuk niya, oil dayn sa langit. Na mika in oil niya ha lupa', abogado, doktor, dayn sa lupa', in oil niya. Nakabati' alas 8, way pakialam sa subuh. Way pakialam sa subuh. Allahu Akbar. Nabaytaan ta kamu sa hak. In manusiya' usug iban babai, kadi magsambahayang sa subuh, beb, wayruun pause niya 24 hours, wala'. Wayruun pause niya. Way kabarakat. Usug iban babai. Apabila ma-absent sa subuh, 24 hours, wayruun kabarakat niya. Wala'. Wala'. Unu in dalil, beb? من صلى الصبح في جماعة فهو في ذمة الله. Hadis. Siyulung sin Nabi Muhammad, in magsambahayang subu sa jamaa, 24 hours, yaun ha lawm sin kabarakat ku laung sin Allah, lawm sin parihala ku laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In opposite, apabila di' kaw magsambahayang subu, yaun kaw sa likusan sin saytan. Na aturan niyu kunu' manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam. Di ha Talom, aturan niyu. In di' magsambahayang subu, aturan niyu live. Aturan niyu isab di' magsambahayang subu. Maskin isang kahit isang tuka, malaingkan parasahan. In di' magsambahayang subu yaun, maturing ka, malaingkan di' na makatuud ha problema. Makatuud ha problema. Laung sin Allah, ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Hisiyu laung sin Allah in manusiya' di' magad sa aturan ku, dihilan ku ha life sa dunya, gipit manggipit. Na laung sin manga ulama, in di' magsambahayang mataud sin, mataud sin, malaingkan nahipu in pusu' niya problema. Di' na siya makatug sa problema. Mataud utang, mataud manga kuwan niya, di' makatug. Amu in laung sin Allah, hayat dangka. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In magsambahayang subu, maskin way sin, di' makainum kapi. La ilaha illallah. Amuna ini in sukud ku pa Allah. Relax. Allahu Akbar. Ya. Na yan, in tumtuman niyu. In Ramadan, duun nakapagsabab, in nahinang kitaniyu, original na manusiya'. Kaw bukun Qur'an, balikan kaw bukun Qur'an, ikaw linya kaw sin karabaw. Susutan niya. In karabaw, way balaud. Way balaud. Allahu Akbar. Maskin makadisgrasya kaniya, way pakialam. Ya, aturan niyu, way manusiya' na isab ba, manusiya', way pakialam niya sa Qur'an. Aturan niyu ba? Way pakialam niya sa haram iban halal. Wala'. Wala', way pakialam niya. Mayta' yadtu? Wayruun pangirab niya sa balaud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umikaw in pangirab mu, biya' light, green, go, pula, stop. Pasal awn pangirab niya sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika number 2, amu parsababan na makawa' natu' ha lawm sin amu ini, Laylatul Qadr, na in manga malaikat, naka-lecture ku kaniyu, tumurun mari kātu'niyu sa bihaun na manga dum, tumurun tatanazzal. In manga malaikat yan, in bitbit nila, in diyara nila mari kātu'niyu, tulu. Ha, in number 1 na diyara nila mari kātu'niyu, khair. Ika number 2, baraka. Ika number 3, rahma. Unu in meaning niya yan? Apabila dumatung in Laylatul Qadr, dumatung in manga malaikat, apabila ikaw negosyante, pambarakatun sin, idu'a sin manga malaikat in magbarakat in negosyo mu. In pamilya, laung sin manga malaikat, mabarakat in pamilya. Amuna in laung niya, dihilan kaw sin malaikat sa kabarakat. Malaingkan, awn manga bay, ari isuran sin malaikat, awn. Maskin biya' ha taud sin manga malaikat di ha dunya, awn bay, laung sin manga malaikat, ayaw duun. Pasal in manga tau sin bay yan, tulibagbag. Unu yan na bay? Kali manga babai, ha? Apabila in bay, kaawn satwa niya. Di' sumud in malaikat, di'. Unu in meaning sin satwa? Manga pata' kakumpitan. Labi na amu ini kamu manga subula' pa basketball. Ha? Champion. Narihilan siya sa amu ini, unu ba in pagtawag duun, Ismail? Trophy! In trophy yaun si Jordan, nagbiyaan. Ini butang sa taas sin TV, in nagbibiyaan yan. Hey! Di' sumud in malaikat, di'. Maski nagsambahayang pa lawm sin bay, di' sumud in malaikat, di'. Di'. Nas yan na hadis sin Rasul sallam. In manga asawa na isab manga sosyal. In asawa ku ini laung niya sosyal. Mayta' yadtu? Na mataud in decoration niya satwa. Nami siya, nami Ismail sa amu ini biya' parador yaun, nami madtu pa manga Gaisano, NCC sa manga satwa asibi. Yaun na in manga unu ba yan, manga dragon, iban manga unu ba yan. Siyempre magdihil yaun na tagapungut. Santa Claus yan. Allahu Akbar. Mayta' yan? Sosyal. Sosyal, di' sumud in malaikat. Allahu Akbar. Yan in sign sin bay, di' sumud in malaikat, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Apabila awn duun satwa ha lawm sin bay. In meaning sin satwa, pata' kakumpitan. In amu ini manga picture yan, discuss pa yan, discuss. Okay, way discuss niya, na solid in manga ulama, pata' kakumpitan. Kakumpitan iru yaun. Unu na karupang gindaw, Allahu Akbar. Three, awn pag-asa sumud in malaikat ha bay mu. Bay, ang nagkakalu in lawm niya. Nagkutkut in bana iban asawa. Nagkutkut in ina' iban anak niya. Wayruun pag-asa sumud in malaikat duun. Wala'. In malaikat, in suran niya, magkasi-lasa ha lawm sin bay. Magmaap-maapay ha lawm sin bay. Magpasinsyahi ha lawm sin bay. Laung ni Habib, nakapagkalu kita kay narang, na mahal kita bihaun. Allahu Akbar. In asawa na isab, nakataas in tingug niya sa bana niya, pagdatun sin bana niya, "I love you, Ram." Allahu Akbar. Sumud in malaikat. Okay, dumi kapagdatun sin bana, ikaw ni bana tulibagbag, wayruun post niya. Wayruun na ramur niya, amu ini manga makadayaw parasahan. In manga anak ta ini, way nakakaun sa, unu ba yan? Cake. Allahu Akbar. Di' sumud in malaikat, tumtuma niyu, ha. Di' sumud in malaikat ha bay, ang nagkakalu in lawm niya. Di'. Tumtuma, hangkan na, kamu manga babai, manga kausugan, pagmuhut-muhuti niyu. In pabila in bana niyu in marugal, na sapu-sapuan niyu manga babai. Allahu Akbar. Maig man bibi dugal sin bana, pabila in babai, manapu-napu, hati niya biya', magpakita'. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, siyu in babai a the best. Na laung sin Rasulullah, amu ini babai a the best, pabila dumatung in bana niya, mauyum. Yan in babai a the best, laung sin Rasulullah. إذا نظرته سرته. Pabila dumatung in bana, kami ka tutukan niya umatud in asawa niya ha lawm bay di atungan niya, makapag-smile in asawa. Bana. Mayta' yadtu? Malisin. Allahu Akbar. Mahamut. Malimpyu in lawm sin bay. Ana laung sin bana, "Ram, I love you." Allahu Akbar. Okay, dumi kapagdatun sin bana. Duun pa ha lawang sin bay. Na laung sin babai. Turr. Na, na. Pagsug sin bana, hamut lansuna. Na, na. Pag-atud sin bana, way kasilbi-silbi. Wala'. Way manga pegu, way manga pintura. Allahu Akbar. In yan na babai laung sin Rasulullah, wayruun post niya babai, way post. Pasal in babai ya the best laung sin Rasulullah, pabila dumatung in bana niya, makapag-smile in bana niya. Mayta' yadtu, yaun pa ha lawang in bana niya, magpakita' na, magpaduding na. Allahu Akbar. Rang, nakita' mu in pag-ayus ku yan. Allahu Akbar. In problema sin bana mu dayn sa guwa', milyon, mahinang zero. Okay, dumi ka in babai hinang niya, na problema pa in bana niya ha guwa' pagdatung, in problema sin bana niya, 100 sa guwa' pagdatung babai, milyon. Amu na yan in laung sin bana niya, maglawag dugaing. Allahu Akbar. Yan manga kataw-taymanghuran, in sikretu sin bana, di' makalawag sa dugaing, pagdatung pa bay, padudingan niyu. Perfume! Malingkat ha bagyu'. Di' sa maglawag in bana, di'. Okay, dumi ka pagdatung pa bay, gisi in iluk sin bagyu' mu. Way kahamut-hamut, basura in dagbus mu. In bana mu yan, di' hadja magbichara, magpirung, laung niya magpikil. Allahu Akbar. Yan in sikretu niya. Pabila in kamu manga babai, maglawag kamu sa di' mag-asawa in bana niyu. In sikretu niya, malimpyu kamu. Malimpyu in lawm sin bay. Malimpyu in kulangan, malimpyu in amu ini manga paglilingkuranan sin bisita, malimpyu in kusina. In bana niyu yan, di' maglawag. Di' maglawag. Mayta' laung niya dihilan ku problema in kalasahan ku yaun. Allahu Akbar. Okay, apabila baliktad in babai, dum adlaw in liyalawag niya, maproblema in bana niya. Tagari na in bana mu maglawag dugaing. Takari na. Allahu Akbar. Hangkan na si Ismail ini, in bunnal niya saksihan ku ini sa wayruun dugaing. Wayruun dugaing saksihan ku. Di' na maglawag sa dugaing si Ismail pasal in asawa niya. Na, kada dumatung sa bay si Ismail, na Ismail, si Ismail, Ismail. Allahu Akbar. Di', na di' na makapikil si Ismail. Allahu Akbar. Di'. Okay, ha? Ha? Okay, ha? Kay bunnal niya, makakuan ku sarili ku. Aku sarili ku, di' na aku, surrender na aku, di' na aku maglaud sa hikaruwa. Di' na, di' na aku mangasawa. Ya sa tapi, mikaul magbuluntur na babai. Allahu Akbar. Okay, ha? Okay. Yan in parkala' niya manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ikatu, parsababan, mabarakat in Laylatul Qadar, amuna yan na dum bib, in mataud-taud in lapasun sin Allah sa naraka'. Hangkan na, سلام هي حتى مطلع الفجر. In meaning sin salam, mataud duun ha dum yan, in maligtas sa siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mataud. Mataud. Di' makaya maambat in iligtas sin Allah sa naraka', ha yan na dum. سلام هي حتى مطلع الفجر. Hangkan na itu kailangan tuud, in usug iban babai, magmuhut-muhut, maglumba-lumba, magduwaa, mag-ibadat, magbasa Qur'an. Mayta' itu, angan-angan mu, salamud kaw sa laung sin Allah, ligtas na kaw sa naraka'. Supaya mu madawhat. Pasal in manusiya', apabila maligtas sa naraka', amuna yan in ni'mat sin Allah sa alagku-lagku. Pasal in katan kitaniyu, di' kitaniyu pakasure, ligtas kitaniyu sa naraka'. Kailangan in duwaa natu', kailangan in ibadat natu', kailangan in ikhlas natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kitaniyu iligtas sin Allah ha naraka' niya manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. In naraka' sin Allah, tumtuma niyu hadja, 70 in power, 70. Hambuuk hadja in ini parapat dunya. Kitaa niyu na in pasu' niya yaun, hambuuk yaun. In nakabin, 69. 69. Na tumtuma niyu tuud in 69, biya' katan in pasu' niya. Ha, kalayu di' katutan niyu ini. Allahu Akbar. Nakakita' kamu sa amu ini cremate? Sunugun yaun na paskin bukug. Unu ba, mahinang tapung? Allahu Akbar. Ini yan, hambuuk lang yan. Hambuuk lang nga power sin kalayu. Nagtatagad, 69. Allahu Akbar. Landu' makabuga', manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Yari na kitaniyu sa dum, diyaak sin Allah in naraka', tabul. Diyaak sin Allah in surga', ukab. Maluhay tuud hikasud pa surga' pasal iyukaban na kaymu. Nakapakay na hangkan na laung sin Rasulullah, way na pus niya manusiya' in dimatung in Ramadan, di' makasud pa surga'. رغم أنف امرئ أدركه رمضان فلم يستغفر. Hadis. Way na pus niya manusiya' laung sin Rasulullah in dimatung in Ramadan, di' niya kaya sarili niya isud pa surga'. Pasal mayta' yadtu, ukab in surga'. Close in naraka'. Unu na karupang close in naraka', open in surga', di' pa kaw makasud. Ikatu laung sin Rasulullah, way pus niya manusiya'. Manusiya' iyabutan niya in ama niya iban ina niya, di' makasud sa surga'. Wayruun pus niya tau yan. Amu ini anak, iyabutan niya in ina niya iban ama niya, ubus, di' mahinang parsababan nakasud niya pa surga' in ina niya iban ama niya. Wayruun pus niya, paskin unu pa degree niya, way pus. Way pus niya manusiya'. Na, kamaturan katu' tabiya' manga anak natu', ah. Di' na marispitu katu'taniyu. Wayruun pus niya anak. Pasal di' makasud pa surga', ha babaw sin dunya, apabila in anak, kawayruun rispitu niya sa ina niya iban ama niya, wayruun pag-asa niya makasud pa surga'. Maskin ustadz pa, wayruun pag-asa. Allahu Akbar. Ika number 3, way pus niya tau ha dunya, babai iban usug. Karungugan niya in pangan sin Nabi Muhammad, di' makakaya magsalawat. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.